Botalo. Boteng chunk. Botalo. Botaloin. Di kabalo. Tigobalo. Tik-atik. Tigati. Guys, yung anak ko hindi marunong magbisaya. Puro English na lalaman sa YouTube. Mahilig kasi ito manood ng video sa YouTube. Kaya ngayon tinuturuan ko. Turuan ko lang kung anong resulta nito. Ayun ang bahala umusga. Okay. Let's talk Bisaya ha. Okay. Kamiya. Mapik. Unsaon di ay? Usang undi ay. Nganong lisod man? No na nasuman. Nganong lisod man? Nang sasun man. Eh, in Tagalog, bakit mahirap? And Bakit mahirap? You hmm? say, bakit mahirap? Bakit mahirap? I say, bato. Bato. Batuta. Batuta. Botalo. Botalo. Di kabalo. Sigabalo. Ay na lang. Ay na lang. Not that one. Taka ka lang ba? You say, AJ Pogi. Papa. Pahek. Gatay. Ano ba yun? Yeah. Sige na. You say bye-bye to them na. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye bye.